Hello, duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten ka channel in nan kutnem ka lo kai sal. Tuizan khal Bible bung cang siarnak kan nei sal ding ih, Semtirnak bung 2 pum siarsuah kan tum sal pei. Kan siar ding. Cuticun leilung siseh, van tla siseh, leipar ih a ummi hmuahhmuah le van ih a ummi hmuahhmuah thawn Pathian in a tuah ṭheh. Ni ruk sungah Pathian in a hnaṭuan cu a ṭheh ih, ni sarih ni ah a hnaṭuannak ihsin a cawl. A hnaṭuanmi a ṭheh ih, a ni sarihnak ah a colh ruangah Pathian in cuih ni cu thluasuah a pe ih, ni sunglawi ah a canter. Lei le van a tuahnak thuhla cu cubangtuk in a si. Eden hmuan. Bawipa Pathian in lei le van a tuah ṭheh tikah leipar ah thing le hrampi a um lo, thlaici keuh ding khal a um hrih lo, ziangahtile Pathian in ruah a surter hrih lo, leiram ṭuantu dingah milai khal an um hrih lo. Ruah a sur hrih lo nain leilung sungin ti a put ih leilung cu a hnawngter ṭheh. Cun Bawipa Pathian in leidip a lak ih milai ah a tuah. A hnar sungah nunnak thaw a vun thawt ih minung ah a cang. Cun Bawipa Pathian in nisuahnak lam ih a ummi Eden ah hmuan a tuah ih a cuih hmuan ah cun a tuahmi minung cu a umter. Rah ṭha a rahmi le a mawi zetzetmi thingkung a phunphun a cuih hmun ah cun a keuhter. Hmuan laifang ah nunnak thingkung a ṭha le a sia theihthiamnak thingkung khal a keuhter. Cun hmuan hnawngtertu dingah Eden ihsin tiva pakhat a luang ih hmuan leng a thlen tikah tiva pali ah a ṭhek aw. Pakhatnak tiva ih hmin cu Pison a si ih Havilah ram kimvel ah a luang. Havilah ram ah cun sui a um. Havilah ram ih sui cu sui phun ṭha a si ih thingthling mankhung le onik lungvar sen tla an um. A pahnihnak tiva cu Gihon a si ih Kus ram kimvel ah a luang. A pathumnak tiva cu Tigris a si ih Assyria ram nisuahnak lam ah a luang. A palinak tiva cu Euphrates a si. Cun Bawipa Pathian in a semsuahmi pa cu loram ṭuantu le kilkhawitu dingin Eden hmuan ah cun a umter. Pathian in a hnenah, "Hmuan sung ih a ummi thingrah hmuahhmuah na ei thei, asinain a ṭha le a sia theihthiamnak thingkung ih rah cu na ei hrimhrim lo pei. Na ei asile na ei ni in na thi ding," tiah a sim. Cun Bawipa Pathian in, "Minung hi amah lawng ih a um ding cu a rem lo, amah bawmtu ah rualpi ka tuahsak ding," a ti. Cule Pathian in leilung a lak ih ramsa a phunphun le vate a phunphun ah a tuah ih, "Ziangtin a ko pei?" tiah cupa hnenah cun a fehpi hai. Cule cupa in hmin a rak sak ciar vekin an hmin ah a cang ta. Cuticun cupa in hramlak ramsa siseh, innzuat sumhnam le van ih a zammi vate hmuahhmuah siseh, hmin a sak hai a si. Sikhalsehla amah ih hrangah bawmtu le rualpi a um hrih lo. Curuangah Bawipa Pathian in cupa cu ihhmuh thaw zet in a ihthahter ih a ihthah sungah a hnakruh pakhat a lak ih a titsa in a phit sal. Mipa sung ihsin a lakmi hnakruh cun nunau a tuah ih mipa hnenah a ratpi. Cuih mipa cun, "Atu lawngah maw keimah vek minung, ka ruh in tuahmi ruh, ka titsa in tuahmi titsa ka ton? Mipa sung in lakmi a si ruangah minu tiin kawh siseh," tiah a ti. Cuti a si ruangah mipa in a nu le a pa a tanta ih a nupi thawn an kom aw. Cutiin tisa khat ah an cang. An pahnih in lawngfang kheh in an um nain ningzah an thiam lo. A thu a siartu siseh, a ngaitu siseh, kan zate parah Bawipa in a thar in thlaw in suah hram seh. Amen.